shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata 13 ya, laban bat 1 ya shani mung re, Jinghpaw shata, jahtum ta, rum hpang 14 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ntau lamang, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, kaji 34 kaw na, daw kaba 11, kaji 1 du hkra. Dinghta ga ntsa de simsa ai lam ngai la sa na, hkum nawn myit. Simsa ai lam hpe n rai, nhtu hpe la sa na matu she ngai du sa ni ai. Ngai gaw kasha wa hpe kawa hte, kasha jan hpe kanu hte, kanam hpe kamoi hte, shada myit garan mat shangun na matu, du sa ni ai. Tinang hpe hpyen tai ai ni gaw, tinang a dum nta masha ni hta na rai ma ai. Kadai rai timung, ngai hpe tsawra ai hta kanu kawa hpe grau tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan ai. Tinang a wudang hpai nna nye hpang hkan nang ai wa n rai yang, kadai rai timung, ngai hte n ging n dan ai. Tinang akyu a matu sha asak hkrung lam tam ai wa kadai rai timung, asak sum mat na ra ai. Nye majaw, tinang a asak hpe asum hkam ai wa chyawm gaw, asak hpe mu tam na ra ai. Nanhte hpe hkap la ai wa kadai rai timung, ngai hpe mung hkap la ai wa rai nga ai. Ngai hpe hkap la ai wa mung, ngai hpe shangun dat ai wa hpe hkap hkalum la ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Karai Kasang a sumsing mungdan na dinghku nta masha ni a mabyin lam hpe asan sha mu mada lu ai mungga rai nga ai. Shawoi e byin nga ai madang hta grau nna mu mada lu nga ai. Dai majaw mung, dai ni na ja chyum mungga hku nna, Madu Karai Kasang a sumsing mungdan kaw nga ai dinghku masha ni hpe grau dam lada ai hku, maga mi hku na mu lu ai mung rai nga ai. Dai hte maren sha, Hkristan prat a asak hkrun lam ngu ai gaw, shawoi na dinghku ni hta e grau nna, tawt lai ni htep ai lam, matut mahkai ai lam ni hta grau tawt lai ai hku mu mada ra nga ga ai. Shing rai nna, anhte marai hkum shagu hta nga nga ai makam masham ningmu ni hta mung grau nna matut manoi rai nga ai. Kawa Karai Kasang gaw anhte yawng a kawa rai nga ai zawn, anhte yawng mung kahpu kanau ni hkrai rai nga ga ai. Ndai zawn re ai matut mahkai ai lam yan ni gaw, yum ya mabyin ni hta grau laklai ai matut mahkai lam mung rai nga ai hpe shadum ya dat lu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Li Yu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexi Dei ngu ai laika buk hta na, laika masat 56 kaw na 58 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. Aten ladaw ni na wa ai hte maren, Benedictine jau hpung ni gaw, kabai tawn kau hkrum ai htunghking hpe tawt lai lu na shara ni tai wa sai. Sara daw ni hte jau ni gaw lamu ga hpe hkai lu hkai sha nna malu masha shapraw ai, tsi mawan ni hpe lajang nna, asan sha ra kadawn dik htum ai ni hpe jaw ya ma ai. Shanhte atsin sha galaw ai bungli gaw, matsan mayan ni hpe hparan na matu manghkang n re ai sha, hkap hkalum la na matu hpunau nau na ni rai nga ai htunghking ningli nnan a matsi tai wa ai. Garan kachyan ai rau jawm galaw ai hte n-gun gawng kya ai ni hpe karum shingtau ai lam a tara gaw, mahkawng da ai ngu ai myit masa hte nhtan shai ai hku nna, kahkyin gumdin ai sut masa hpe gaw gap da nga ai. Sasana jau ni a sakse gaw, tinang ra sharawng ai matsan mayan hkrum ai lam gaw, tsin-yam tsindam hte tsan gang ai lawt lu ai hte kanawn mazum lam a lam re ai hpe madun dan nga ma ai. Shanhte gaw matsan mayan ni hpe karum shingtau ai hta sha n-ga, shanhte a htingbu ni madu langai sha hta hpunau nauna ni tai wa ma ai. Kaji kadun ai ni hta Karai Kasang nga ai ngu ai lam hpe shanhte shabyin ya nga ma ai. Arung arai karum shingtau ai lam hpe jaw ya ai hta sha n-ga, hpunggi hpungni gaw shakrit shanem dik ai a htunghking hte wenyi lam hpe gawgap ya ai hta mung madung lit hku nna galaw nga ma ai. Ana zinli majan hte kawsi hpang ra ai aten hta ra kadawn nga ai ni muk hte asi mawan ni hpe lu la, mu lu na shara ni rai nna, sari sadang hte tinang a nsen hpe mung lu la lu ai shara ni rai nga ai. Dai shara kaw sha kanu kawa n lu ai ma ni hpe hpaji sharin ya ai, hpaji hkam la ai ni hpe sharin ya ai hte, shinggyim masha ni hpe shapan shalat ai ladat ni hte laika hti chye hkra sharin ya ai, hpaji hpe kumhpa hte lit langai hku nna karan kachyan ya ai. Hpunggi ni gaw sara hte kawa lahkawng yan rai nna, monastic jawng gaw tengman ai lam hku nna lawt lu ai shara rai nga ai. Kaja wa nga yang, John Cassian ka da ai hte maren, sara daw ni gaw myit masin shakrit shanem ai, dai gaw gumrawng gumtawng machye machyang de n rai, tsawra myit hpring tsup ai hku nna nhtoi shatu ya ai machye machyang de woi sa wa ai, ngu ai arawn alai hpe madun dan nga ma ai. Myit masin hpe hpaw shabawn nna, hpaji byeng-ya hpe htawt sit ya ai hku nna, sara daw ni gaw Hkristan ni a shinggyim uhpung uhpawng hpe hkap la ai hpaji masa hpe madi shadaw ya ma ai. Makam masham hte masat da ai htunghking ni hpe asan sha karan kachyan ya ai. Tsawra myit hte htoi tu ai machye machyang gaw daw jau ai lam tai wa sai. Dai hku nna, monastic prat gaw chyoi pra ai style langai mi hku nna, shinggyim uhpung uhpawng hpe galai shai ya lu ai ladat langai mi hku nna, dan dawng wa nga sai. Akyu hpyi ai hte tsawra myit, atsin sha nga ai hte daw jau ai tsi rung ni gaw, wenyi n-gun langai sha rai nga ai ngu ai hpe monastic htunghking hta shabyin ya nga ai. Nawku Htingnu gaw madat mara ai lam galaw ai, nawku daw jau ai hte karan kachyan ai shara rai nga ai. Cistercian ngu ai hpung hpe gram lajang ai ningbaw kaba Clairaubach na san pra ai Bernard gaw, hpunggi ni a bu hpun palawng hte nta ni hta zawn, lusha seng ni hta mung myit galu kaba ai hte shadawn sharam ai sak hkrung lam ra kadawn nga ai hpe ngang ngang kang kang myit dum let, matsan mayan ni hpe madi shadaw bau maka na matu hpaji jaw ai. Shi a matu matsan dum myit gaw lata la mai ai lam n rai, Hkristu a hpang hkan nang na tengman ai lam rai nga ai. Dai majaw, monastic prat gaw shi a shawng na shaga la ai lam hpe sadi dung ai rai yang, ndai cloister gaw mungkan kaw na shingbyi shara sha n-ga, dai hpe grau nna daw jau na matu sharin la lu ai jawng mung rai nga ai. Sasana mama ni hte hpunggi mama ni a matsan mayan ni hpe chyinghka hpaw ya ai shara hte myit sumru ai lam gaw, matsan dum lama ai lam hpe n shalawm ai sha, shi a san seng dik ai kasi hku nna hpyi shawn ai lam hpe nawku hpung gaw shagrit shanem ai hte ngang kang ai myit hte hpaw shadan dan nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Munggu jau ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya munggu lawk manga hta shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawkja gaw, Munggu jau ginwang Gawnsam Urawng kata kaw tara hkaw sara lit magam hpe gun hpai shakut nga ai Wadim Petru sara Tashi gun Karai Kasang a magam gun hpai ai lam hta e myit n daw n hten ai sha, nawku hpung masha ni hpe atsawm sha woi awn woi sa lu u ga, akyu hpyi ya ai. Bai lai wa sai Ebri shata praw 9 ya hta, Deacon aya hpe hkam la sai Brother Paul Nawbu Tu Hkawng, Brother Peter Maji Zau Jun Du, Brother John Lasum Seng Awng ni yawng Karai Kasang a magam lam hta myit n daw ai hte prat tup ap nawng gun hpai lu ai san seng chyoi pra ai jau ni tai wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya ten Palana jau ginwang Shuzet hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, Ya ten hta anhte Woi Maw Jau Ginwang Japu mare hta gaw gap na matu hkyen nga ai Anthony Nawku Jawng yawng myit hkrum myit ra ai hte gaw gap lu u ga hte alu ja gumhpraw hpe karum la ya sai alu madu ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang hpau sin ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Hunghu kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, ya ten magam bungli a majaw hkrun lam hkawm nga ai myu sha ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang hpau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu sara ninghtawng, Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw pang hkak jau aseng loi je seng ja, Asiam Kem kaw shanu nga ai Jan Madalena kaw lu kaw yang gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Avem gam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Lai sai ten an nu ni a kawa gaw, mungdan magam gun ngai hkrai sha dinghku kata magam bungli lam amyu myu hta mayak mahkak lam ni law law nga ai. Dai ten hta ngai gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai rai timung, mayak manghkang lam ni grau grau she hkrum sha wa ai. Shaloi ngai grai myit daw nna akyu mung n kam hpyi wa sai ngu, Karai Kasang hpe ngai aput angun nga ai. Rai timung, ngai bai myit yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a lam hta kaja wa kamsham myit maju jung nga ai kun, ngai hpe jam ai re kun ngu, n-gun awai la, rai jam jau magang nta kaw na nawku tawn hta asan aseng rai nampan ni shatsawm da wan shadaw hpe masum mali shachyi tawn rai chyoi pra ai nu Maria kaw rosary hti shakut ai a marang e, yak hkak jam jau lam ni lani hte lani tawt lai lu ai, myit ngwi simsa lam lu la ai sha n-ga, myit mada awng dang ai lam ni yawng mung hpring tsup lu ai. Dai majaw anhte yawng gaw akyu hpyi ai lam hte myit n daw ai sha galoi mung matut nna akyu hpyi shakut sa wa ga ngu, yawng hpe ga saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shi Mary Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai kanu kawa hpe shakawn shagrau ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Kuhkai jau aseng, Hupyek buga hta nga lai wa nna ya, Kuhkai kaw bai htawt shanu nga let, ganbau magam bungli a majaw Miwa mung Wensu hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum nngai. Ngai tsawra ai kaning yan rai nga ai, Lashu Shadaw Ginwang, Pangpau jau aseng buga na, ya Miwa mung Gawngdung kaw mayaw dinggaw de nga ai Jan Noelin Lahpai Janu hte Jan Catherine Lahpai Jahtang San yan a myu n bung, makam masham n bung ai ni hte dinghku de nga ai rai timung, tinang a makam masham hpe ngang ngang jum tek let, tinang a kashu kasha ni hpe mung, anhte a makam masham Karai Wa kaw gade ram mai kaja nga ai lam hpe galoi mung tsun sharin achyin ya chye ai kanu kaja yan rai nga mu ga, shan hkawng yan a dinghku mung ni hte ni grau grau nna mai kaja ai lam ni hta rawt jat wa lu mu ga ngu, ngai kaning myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau aseng jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. RVA hta laika ka let hpaji jaw n hprai ai sha madat hkam la nga ai Ning Madalena Lasang Hkawn Ra hte Ning Balu Hkawn Nu ni yawng ngwipyaw hkam ja let, tinang hte seng ang ai magam bungli ni awng dang ai chyeju ni mung hkam la u ga, myit dum shakram let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, lai wa sai April shata 29 ya shani hta shangai nhtoi ladu hkrum sai shadang, gumring awng Karai Kasang a chyeju hte galoi mung sak hkrung lu ai hpe chyeju shakawn ai, matut nna Karai Kasang bau sin ya ai hte, ma a shawng lam mahkra hta grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Namti jau ginwang, Namti Muklung, Lambraw Yang mare, Lagat Lawk kaw shanu nga ai Jan Elizabeth Nmawhka Jang Ngai gaw, Namti jau ginwang na nambat langai lang galaw ai npawt nhpang Chyum laika BBS sharin hpawng hpe mali ya tup sharin ya sai Sister Maria Jahkawng Lazarus hte sara num Rita Doi Ling Yan hpe yawng a malai chyeju dum dat ai lam tsun let, ari shiga madat ai ni yawng a matu hte hpawn hkawng kumhpa hpe hpyi shawn ya nga ai. Matut nna, Manmaw Sara Ginwang Mang Wungji Lawk 1 kaw du nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, Mai Ja Yang de nga ai Shawng Yan Ratu hte Mani, nta masha ni yawng galaw hkawm sa ai magam bungli yawng hta Karai Kasang tup bau sin ya let, magam bungli ni mung grau grau na awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga, kyu hpyi karum ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Elizabeth Maran Hkawn Nan laksan hpyi shawn dat ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jim Ban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Anni seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, Aga, myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng ni ya hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. N le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myi hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai sara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.